Turavye ibiheruka kuba, yahe umugwi CENI watunganije inama ku bijanye n'amatora, imigambwe imwe hanini yo mu itavuga rumwe n'ubutegetsi ntiyitabe, tukabona abandi barongoye imigambwe bamwe bayisohotsemwo, bivumbura nk'uko umengo umwumvikano wari muke muri iyo nama, amajwi aja hejuru. Ni ibintu rero bisubira gutuma Umurundi yo kwibaza ibyo twokwita maturité muri iki gihugu mu bijanye na demokarasi, canke uruhara rwa CENI mu kutagira aho wegamiye, kuko uri arbitre hagati y'abantu bahiganwa, n'ingene abahiganwa bashobora kuba bangana imbere y'amategeko nk'uko ibwirizwa shingiro n'andi mategeko abivuga. Mu bisanzwe amatora aguma aririmbwa mu Gifaransa bavuga ngo libre, transparente, ngo inclusive, ni ukuvuga ngo amatora ngo meza, ngo ajamwo bose, ngo ku mugaragaro, ngo iki, ukaraba ibikorwa ku rubuga birashobora no gusiga n'ubwenge. Nico gituma turiko turabiraba, amatora atwara uburyo bw'igihugu nk'ayo, bakaba bavuga ngo bifuza amatora ahuriyemwo benshi, be transparente, bose barimwo. Iyo uvuze inclusivity, kwinjiza abantu bose, mu bisanzwe kuguma abantu bariko baraganira kugira urukino bazojamwo, iyo compétition bazojamwo igende neza, nico kintu kiri légitime ca mbere kibaho. Kumvikana ati les règles du jeu, les règles du jeu, abaja muri compétition baba bariko barayumvikana, baraba cane cane kuri kahise kuba vyagenze neza canke vyagenze nabi. Umugwi CENI rero nibaza yuko udashobora kumva ivyo, nawe nyine uba utariko uratahura neza ico ujejwe mu gihe uhagarikira abantu babiri baja mw'ihiganwa. Umugwi CENI uhagarikira abantu babiri baja mw'ihiganwa, niko biba vyanditse. Ndetse n'umutegeko tuvuga yuko n'umuntu aba ari umukuru w'igihugu yamaze ko ari kandida, hageze ivy'amatora ni umukandida mu bandi nk'abandi bakandida. Nibaza rero yuko wumvise ibyasabwe n'imigango cyangwa n'ibindi, bavuga ati twicare tuvugane iby'amatora, gushiraho urwego imigambwe iyo nyene ija muri compétition ibanza kuvuganira na CENI ibijanye n'amatora, ico ni ikintu gisanzwe cumvikana. Amatora turaba twese turagize tuyatererako, abantu batererako, mugabo ntihabura cadre abanyamigambwe bavugana na CENI, bakavuga tuti ivy'amatora twayibonye uku, tugize uku, vyagenze uku, les règles du jeu zikabaho kugira ngo rero n'iyindi y'abandi bagize ico babivugako, bakaheza iyo nama igaheza ikaba ko n'ubundi tubona n'ayo mashyirahamwe aba yatumwe aza kuvuga iki, uwo mengo hatumirwa amwe, ayandi ntatumigwe hose. Urabona ko hariho ka kagwara mu Burundi tukigwaye ko kutumva guhagarara hagati na hagati, na cane cane iyo ibintu bigenewe yuko umuntu adahengama. Ibyo urabona ko ari ibintu biba bitumvikana, ngo amashyirahamwe adahana ibyicaro bya politiki aratumiwe, amwe agatumirwa, ayandi ntatumigwe, amwe agahabwa ijambo gusumba ayandi mu nama. Nibaza rero yuko ucubona neza ko hari ikibazo tugifise mu bijanye n'amatora, kandi ayo matora ariyo nyene atuma igihugu kigenda kiratera imbere, kuko igihugu kidashobora kuorganiza amatora meza kiba kiriko kiriya gituma muri kazoza dushobora gusubira mu bintu vy'injyane, mu bintu vya instabilité politique bidahera. N'ibi byo kuvuga bati umukandida aserukira, azoserukira umugambwe uri ku butegetsi, ko ashobora kuba yaravuzwe akemezwa n'uwo mugambwe, nawe nyene akavyemera. Mu bisanzwe iyo urusanzwe ufise amabanga y'umukuru w'igihugu ukamara umwaka witwa kuri kandida wavyemeye, birashobora no gutirikana mu bintu vya conflit d'intérêt. Conflit d'intérêt ni ukuvuga conflit d'intérêt général ku vy'igihugu n'inyungu zawe z'uko uri umukandida ushaka amajwi n'umugambwe wawe. Ibyo ni ibintu abantu bazi ibintu bya gouvernance na demokarasi. Conflit d'intérêt ni ikintu bamwe bariko bararaba neza bitaza gutuma umuntu amabanga ariko ararangura bimubangamira. Ni abantu n'abantu, conflit d'intérêt iraheze ica yumvikana. Maze umwaka ndi candidat, navyemeye, ngwanira inyungu z'umugambwe wanje n'inyungu zanje kugira ntsinde amatora. Ndiko ndagwanira n'inyungu z'igihugu cose en général. Umurundi wese, ayo matora azofinanswa n'amahera, l'argent du contribuable, y'abanyagihugu bose. Hariho ikibazo muri ico gihe. Ibyo ni ibintu vyumvikana. Cyangwa ugasanga umuntu bitumye umengo yoja nko muri campagne imbere y'igihe, koresha inzego za leta canke iki. Ibyo ni mu bitabo vya conflit d'intérêt, ugasanga karaciyemwo, meze muri campagne, wagiye ntuze ukoresha uburyo bwa leta, kandi navyo tuzi ko biba bibujijwe. Mu bisanzwe harakwico twokwita débat, ni ukuvuga ibiganiro profond ku bintu bijanye na transparence électorale muri iki gihugu. Aya matora atwara uburyo bungana kurya bw'imamiliyaridi n'amamiliyaridi, ntiyo amatora umengo agenda gutyo abantu batayumvikana, kugira ibiyavuyemwo bibi ibintu bigaragara, uwutsinda atsinde yereka ati n'abatsinze ku mugaragaro, urya n'abatsinzwe ntagume yitwaza ibyo yitwaza kandi atanayo majwi atayo yari anafise. Iyo ugize amatora atari mu muco, n'uwuyatsinzwe ashobora kuvuga tuti nari kuronka aya majwi. Urumva haguma igipfungu. Organiza amatora meza, uyatsinze uyatsinde n'iteka nyene, abantu bakwemere, bagukurire inkofero ati ni ukuri nta kundi, amatora yatsinzwe. Kandi amatora ataciye mu muco aba ariko aratuma abantu babwira umwina wo kwigumiza ku butegetsi, abandi bamushaka barakubwiye ngo bariko barakumirwa. Dusubira muri vya bindi vyikumirana no kwigumiza ku butegetsi, ugasanga igihugu gise kwadukamwo ibintu vy'intambara, ayo ma coups d'état agaruka gutyo, abantu baja mu ntambara, bagira gute, ubwicanyi. Kubera iki? Kubera umengo ikumirana n'igumiza ku butegetsi biriko biragaruka mu bundi buryo. Duhanura rero yuko ikintu c'amatora Abarundi boza barakijamwo, nk'amatora twabonye 61, ayo twabonye mu 93, ayo twabonye mu 2005, n'amatora yerekanye ko n'izi amatora yatunganijwe mu muco bishobora kugira akamaro mu bihinduka mu bya politiki. Kandi kuvuga ngo Abarundi ngo bubu unye ngo nibiki, ngo ntibashoboye, n'Abarundi ba kera baratora bo 61. Ikindi gihambaye cyo kuzoraba ni ivy'ama listes bloquées mu misi iza. Ama listes bloquées azoza araguma mu bintu by'amatora, asubiza inyuma abantu. Usanga binyegezo ma listes bloquées. Abantu bakwiye kuza baritoza ku giti cabo, bakagaragara ico bamaze bonyene. Nta hantu baraza kwitoza ku ma listes bloquées muri ino myaka yose, ni demokarasi iri inyuma. Umurundi wo 65 ko yatoye, atora izina ry'umuntu, amatora kandi akaba. Umurundi wo 90, wo mu 2026, niwe rero adaciye ubwenge ku Murundi wo 65. Nibaza yuko ikintu kijanye n'amatora ni ikintu gihambaye mu buzima bw'igihugu, kugira igihugu kimwe gitekanye gishobore kuja mu iterambere ridasanzwe. Twiyumvire ko umugwi CENI utoza urapfisha impfagusa ibintu abantu bari muri compétition ariko barakubwira kandi bigaragara. Nta n'Umurundi n'umwe yokwipfuza kubona amatora yo mu 2027 asubira kuba nk'amatora yabaye aheruka kuba 25. Abarundi barakuze, si abana, turabona twese ibintu vyaba, tubibona ku mugaragaro. Twese turifuza ayo matora, mugabo amatora atera amera neza, agira akarusho mu muco niki. Ibindi navyo nyimba ari ugutwara ku nguvu, utamenye nyene ayo matora habandanye ivyari n'ayo matora atiriwe araba. Mugabo nibaza tuvuze amatora atwara uburyo bw'igihugu, amamiliyari n'amamiliyari, kugira avuye mu mahera y'amakuru y'Abarundi, ategeza gutunganywa ku mugaragaro kugira Umurundi wese abone akarusho kashobora kuyavamo. Nk'amatora abo kumva nk'umushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu aheze ngo turabujije, ngo ntagire umuntu asubira kuvuga ku vy'amatora. Uribaza umujana w'intwaro ngo ntagire n'usubira kuvuga ku vy'amatora. None bareke kubivuga nyene, ama résultats nyene bayabonye, uheze amatora uca ushiramwo n'iterabwoba ngo ni demokarasi. Abantu biricwe abavuze kuva kera.